Fronoa respiraría profundamente. Sus piernas temblaban un poco. No por miedo a pelear, ni por alguna amenaza del tiempo, sino por él. Comenzó a acercarse lentamente. Paso a paso. El sonido suave del viento llenaba el lugar mientras el atardecer iluminaba todo con aquel tono cálido que ella jamás había olvidado. Goku seguía sentado, mirando el horizonte. Pero antes de que Fronoa pudiera decir algo, Goku, ¿qué quieres? Su voz fue tranquila, pero diferente. Más seria. Más apagada. Fronoa se detuvo inmediatamente. Él no la había mirado. Aún así, había sentido su presencia. Fronoa, Goku, su voz salió baja. Insegura. Goku finalmente giraría un poco el rostro para verla de reojo. Y al hacerlo, Fronoa sentiría un pequeño dolor en el pecho. Porque aquella sonrisa cálida que siempre tenía, no estaba ahí. Goku, pensé que estabas ocupada arreglando líneas temporales. Volvió a mirar el atardecer. Goku, últimamente ya ni siquiera querías hablar conmigo. Las palabras de Goku golpearon directamente a Fronoa. Bajó un poco la mirada. Fronoa, intentó responder. Pero no sabía cómo explicarlo. Cómo decirle que empezó a alejarse porque cada vez que estaba cerca de él, su corazón se descontrolaba. Cómo decirle que le daba miedo lo que estaba empezando a sentir. Goku guardó silencio unos segundos. Goku, entonces, ¿para qué viniste? Fronoa apretó suavemente sus manos. Lo observó. Solo, sentado en aquel lugar. El mismo lugar donde él le mostró por primera vez lo hermoso que podía sentirse vivir un momento con alguien. Y en ese instante, Fronoa entendió algo. La razón por la que lo buscó desesperadamente, la razón por la que se sentía vacía cuando él no estaba, era porque ya no quería un mundo donde Goku no estuviera a su lado. Fronoa apretaría levemente sus manos. El viento movería suavemente su cabello mientras el atardecer continuaba desapareciendo poco a poco. Su corazón latía con fuerza. Quería decir tantas cosas, pero las palabras no salían. Goku seguía sentado, mirando el horizonte. Sin verla directamente. Fronoa daría un pequeño paso hacia él. Fronoa, vine porque no podía encontrarte, su voz era baja. Goku, ya veo, la respuesta de Goku fue tranquila, pero distante. Eso hizo que el pecho de Fronoa doliera un poco más. Fronoa, te busqué por todos lados, Goku guardó silencio. Fronoa, durante días, finalmente, Goku bajaría un poco la mirada. Goku, entonces, sí te diste cuenta de que no estaba. Fronoa se quedaría inmóvil. Había algo en la voz de Goku, algo triste. Fronoa, claro que me di cuenta, apretó suavemente su pecho. Fronoa, ¿cómo no iba a hacerlo? Goku cerró los ojos unos segundos. Goku, pensé que ya no querías estar conmigo. Esas palabras golpearon directamente a Fronoa. Sus ojos se abrieron lentamente. Fronoa, ¿qué? Goku sonrió apenas, pero era una sonrisa vacía. Goku, cada vez que intentaba hablar contigo, te ibas. Recordó cada momento. Cómo ella evitaba mirarlo. Cómo rechazaba su ayuda. Cómo actuaba fría con él. Goku, sentía que te molestaba. Fronoa negaría rápidamente. Fronoa, no. Nunca pensé eso de ti. Su voz salió más fuerte de lo que esperaba. Goku finalmente voltearía a verla. Y al hacerlo, vería algo que nunca había visto en ella. Desesperación. Fronoa, yo solo, sus labios temblaron levemente. Fronoa, no sabía cómo actuar, desvió un poco la mirada. Fronoa, todo esto que siento, es nuevo para mí, el silencio volvió. Pero esta vez, Goku la escuchaba atentamente. Fronoa respiró hondo. Y lentamente, se acercó hasta quedar a su lado. Fronoa, pasé millones de años sola, miró el atardecer. Fronoa, pensé que ya me había acostumbrado a eso. Su voz comenzó a suavizarse. Fronoa, pero desde que llegaste, miró lentamente a Goku. Fronoa, todo empezó a sentirse diferente, Goku se quedó quieto. El corazón de Fronoa latía tan fuerte que sentía que él podía escucharlo. Fronoa, y eso me asustó, bajó un poco la mirada. Fronoa, porque nunca había sentido algo así por alguien, el viento sopló entre ambos. Y por primera vez, Fronoa estaba mostrando algo que jamás había mostrado en toda su existencia.
sus verdaderos sentimientos. Fronoa respiraría profundamente. Sus ojos temblaban ligeramente. Pero esta vez, no quería seguir ocultando lo que sentía. Lentamente, se acercaría más a Goku. Y con suavidad, tomaría sus manos. Goku se sorprendería un poco ante ese gesto. Fronoa las sujetaría con cuidado, como si tuviera miedo de que él se alejara otra vez. Fronoa, Goku, su voz tembló apenas. Fronoa, por favor, perdóname. Goku la miró en silencio. Fronoa bajaría un poco la mirada. Fronoa, a mí nunca me molestó tu presencia, apretó suavemente sus manos. Fronoa, al contrario, una pequeña sonrisa triste aparecería en su rostro. Fronoa, gracias a ti, pude empezar a ver el mundo de otra manera, sus ojos se humedecerían apenas. Fronoa, antes, todo para mí era solo trabajo, líneas temporales, responsabilidades, miró nuevamente el atardecer. Fronoa, pero desde que llegaste, volvió a verlo directamente a los ojos. Fronoa, empecé a sonreír más, su voz era completamente sincera. Fronoa, empecé a sentirme menos sola, el corazón de Goku latía lentamente mientras la escuchaba. Fronoa, Y. No podría imaginar un mundo sin ti, esas palabras hicieron que Goku abriera levemente los ojos. Fronoa se acercó un poco más. Y lentamente, llevó una de sus manos hacia el rostro de Goku. Con delicadeza, dibujaría una pequeña sonrisa en su cara usando sus dedos. Fronoa. Así, su propia sonrisa apareció también. Fronoa. Nunca dejes de sonreír. Goku la observaba completamente en silencio. Fronoa bajó un poco la mirada, avergonzada, pero aún así continuó hablando. Fronoa. Porque cuando sonríes, su voz se volvió más suave. Fronoa. Transmites una calidez que no puedo explicar del todo, su corazón latía muy rápido. Fronoa. Pero, me hace sentir cómoda, sus dedos seguían rozando suavemente el rostro de Goku. Fronoa. Y también, lo miró directamente a los ojos. Fronoa. Me haces feliz, el viento sopló una vez más alrededor de ellos. Y en ese instante, Fronoa ya no estaba escondiendo nada. Porque por primera vez en toda su existencia, le estaba entregando su corazón a alguien. Goku se quedaría completamente en silencio después de escuchar todas las palabras de Fronoa. Su corazón latía con fuerza. Ahora, muchas cosas comenzaban a tener sentido para él. La forma en la que ella actuaba, la manera en que se ponía nerviosa, y aquella pregunta que no había dejado de rondar en su cabeza. ¿Sientes algo por mí? Goku la observó unos segundos más. Y entonces, una enorme sonrisa apareció en su rostro. Una sonrisa cálida. Sincera. La misma que siempre lograba tranquilizar a Fronoa. Goku. Jajaja, vaya. Fronoa lo miraría algo nerviosa, esperando su respuesta. Goku. No pensé que te sintieras así, su voz era suave. Pero honesta. Goku apretó un poco las manos de Fronoa entre las suyas. Goku. Pero yo, cuando estoy contigo, desvió un poco la mirada por un instante, como si intentara encontrar las palabras correctas. Goku. Me siento igual. Los ojos de Fronoa se abrirían lentamente. Goku volvió a mirarla. Goku. Y cuando empezaste a evitarme, su sonrisa desaparecería un poco. Goku. Sentí una tristeza enorme, bajó ligeramente la mirada. Goku. Una tristeza que no podrías imaginar, Fronoa sentiría un pequeño dolor en el pecho al escucharlo. Goku. Pensé que habías dejado de querer estar conmigo, el viento movería suavemente el cabello de ambos mientras el atardecer seguía desapareciendo poco a poco. Goku sonrió nuevamente. Pero esta vez, era una sonrisa más tranquila. Más emocional. Goku. Porque desde que llegué aquí, miró el horizonte por un segundo. Goku. Tú también cambiaste mi mundo, Fronoa. Fronoa se quedaría completamente inmóvil. Su corazón parecía querer salir de su pecho. Nunca, jamás, pensó escuchar algo así. Y antes de darse cuenta, una pequeña lágrima escaparía de sus ojos. Pero no era tristeza. Era felicidad. Porque por primera vez en millones de años,
Había encontrado a alguien que sentía lo mismo que ella.